Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ытык Сүбэтин председателигэр Люлия Николаевна Григорьеваҕа кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Люлия Николаевна, дьэ бүгүн биһигини кытта быыс ылаҥҥын көрсүбүккэр ис сүрэхтэн махтанабыт уонна дьэ бүгүн биһи эһигини кытта сэһэргэһэ кэллибит. Ол курдук оттон бу биһиги нөрүктээйилэр, киэн туттар далбар хотуммут, ытык киһибит быйыл 80 сааһын туолар. Онон дьэ бу биһи биир дойдулаахпытыттан бүгүн маннык диэн кэпсэтэбит. Дьээн бу биһи көрөөччүлэрбэр баһаалыста бэйэн хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин билиһиннэр эрэ. Кырдьык, 80 саас буола охсубут. Ити киһи үчүгэйдик олордоҕуна, бэрээдэктээх буоллаҕына, бэйэтигэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар буоллаҕына, киһи үйэтэ уһуур эбит. Эн бэйэҕин харыстанан, бэйэҥ доруобуйаҕын көрүнэн. Ити быйыл Арсен Сергеевич чэбдигирии ыла диэн биллэрдэ. Ити аҥаардас ыарыыны эрэ эмтээһин курдук өйдөөмүөххэ наада. Бу чэбдигирии диэн улаата эн өй-санаа өттүнэн, дууһа өттүнэн кыраһыабай буолуохтаах. Ити барыта холбостоҕуна уонна доруобуйан үчүгэй буоллаҕына, вакцинация бардахпытына, ити барыта биһи доруобуйабытыгар туһалаах. Мин Оконешниковтар диэн аймахтар аймахтартан төрүттээхпин. Ол аата Павловскайга, оттон Нөөрүктээйигэ түөрт аҕа ууһа баар эбит урут. Ол түөрт аҕа ууһуттан биһиги да кэлэр диэбит. Онон биһи да кэлэр улуу сыһыыга онно кыстыктаах, онно хайалыктаах олорбуппут. Аҕам Сааба Ньукулааһа диэн хос аата гинэ суох. Уонна абаҕам Сааба Бүөтүккэтэ иккиэн муоччуттар эбит. Ону сэрии бириэмэтигэр аҕам миигин этэр этээн куобах бүөрүн иһиэҥин онон тыыннаах хаалбытым. Сэрии бириэмэтэ кырдьык ыарахан бириэмэ этэ. Оттон биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Ону аҕам бу ыарахан дьылларга кэргэттэригэр үс өлүүлээх киһи. Бары төрүүбүт игин диэн арааһынайдаан ыалдьан өлөннөр. Бу биһи алта оҕону ыспакка, барыбытын бииргэ түмэ сылдьан, кэлин төрдүс маама аҕалар. Ону аҕам акка миинэн иһэн этэр, «Дьэ, Лүөлэ, мин урукку оҕом аата Лүөлэ диэн. Хаптаайга төрөөппүн, онно акушеркабыт ньуучча дьахтара Лёля диэн эбит. Ону ол абааһыттан куоттаран миигин Лёля диэбиттэр. Чэ, билигин маама аҕаллым, киирээт даҕаны сразу маама диир диир. Ону ити төрөппүт такайыыта оҕоҕо хайаан да наада эбит. Ким биир билигин өйдөөбөтөҕүн иһин син биир подсознание хаалар эбит. Онон оҕолор бу төрөппүттэргит аймахтар туох эмэ үчүгэй тыл эттэхтэринэ эһи ону ылыныаххытын наада диэммин бу билигин саахаран олороммун этиэхпин баҕарабын. Уонна аҕам иккис миэхэ оҕо эрдэхпинэ үөрэппитим буолар. Арай Үөһэ Бүлүүгэ хомсомуолга сэкирэтээрдээн хамнаһым 60 холкуобай. Ону аҕабар кэллэҕим дьаһайын. Ону этэр тоойуом биһиги пенсия олоробут. Пенсиябыт кыра. Эн хамнастаах киһи биһиэхэ хамнаскыттан биэрээр диир. Онно өй киирдэ бу 19-таах киһи бу төрөппүттэргэ кыһаллыахха наада, кырдьык хамнастан төрөппүттэргэ биэриэххэ наада диэн. Ол иһин билигин мин оҕолорбор, сиэннэрбэр эмиэ этэбин. Аймахтарбар олох оҕолоргутугар ордук этиэххэ наада. Төрөппүт туһугар кыһаллыахха наада. Эчи бэйэтэ илдьэ сырыттын ээ, бэйэтэ аһаатын сиэтин диэн сорох төрөппүттэр олох оҕолорун наһаа итиннэ ыытан кээһэллэр. Оҕоҕо ити барыта куһаҕаннык дьай. Кэлин ыал буоллаҕына төрөппүтүн көрбөт. Аны хайдах кийиит кэлэрэ биллибэт, хайдах күтүөт кэлэрэ биллибэт буолта. Онтон оскуола үөрэнэ сылдьарым диэн бу халайааччы буоларын алааһы Ой, биллибит. олох араас Төһө биллибитэ. активнай этигини? Ити хөпкө наһаа шева проһигин. Мин оскуолаҕа сылдьаммын Олох бу билигин бу олоробун дичэ бата хадar энергиялаах баатыгда. Мин эмиэ өссө да оннук этим. Киһи оскуолаҕа төһөнөн үчүгэй активнайдык кыттар. Учуталларын этиитин толорор. Туохха барытыгар активнайдык кыттар киһи халайааччы буолар эбит. Холобур мен оскуолаҕа сылдьаммын пионер баһаатайбын хайа эрэ кылааска. Онтон 44 сааспар Саха Республикатын Верховнай Советын Президиумун председателэ буолар. Ити билигин холобур боростуойдук эттэххэ оҕолорго ити билигин республика главатыгар тэҥнээх. Урут инде диэн президент диэн тыл манна баарыгар эн урут президенни сылдьыбытын дииллэр. Итирдик киһи бэйэтин бэйэтэ ииттинэрэ итинтэ тутулуктаах. Онтон дьэ итирдик үүнэн-үүнэн манна куоракка торуой школаҕа киирэн баран дружина председателэ буолан онтон Омскайга үрдүк үөрэххэ үөрэнэ баран баран бу Омскай куоракка парком чилиэнэбит. Мин партиялаах дьахтар бардаан. Парком чилиэнэ партия буолабын. Ити барыта миэхэ өй-санаа өттүнэн хайдарбар бэриниилээх буоларбар сүрдээх туһалаабыт диэххэ. Уонна то бэйэҥ характерын буолла дии ити Уонна билигин 80 сааспар дылы бу ытык сүбэ бэрэссэдээтэлин үлэлии наһаа астынабыт. Ону биһиги бу ытык сүбэлэр 20 сылбытын туолбуппутугар бу биһиги кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэҕэ биһигини Михаил Ефимович Николаев тэрийбитэ. Бу укааһын туга бу копията бу сылдьар. Бу бэтэрээннэри мунньан ыччаты иитиигэ аҕа көлүөнэни кытта үлэлээһиҥҥэ биһигини бу сорук биэрэн турар. Онон мин бу аҥаардас чилиэн быһыытынан 21 сыл председатель быһыытынан 13 сыл үлэлээн кэллим. Оттон бэйэн онно үлэһит киһи буолаҥын инник үүнэн сайдан таҕыстаҕын. Били тэллэй курдук үүнэр диэн эйиин холобура эйиэхэ тиэ хоһойбут да. Кэргэним инньэ диэччи тэллэй курдук үүнэн ону иһэрэн урхай биир төһө да тэллэй курдук үүммүтүн иһин философияны ааҕыахтааххын Ленин, Сталин үлэлэрин ааҕыахтааххын хайа эмэ коллективка фирмэҕэ бардаххына ийэ боппуруос биэрдэхтэринэ эн үчүгэйдик эппиэттиэхтээххин диye көрүү кэргэним миигин бу орто үөрэхтээххэ үөрэтэр этэ. Дьэ молодец. Мин 29 сааспар уже мээ хаҥаска партия райкомун секретарь этим. Тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар секретарынан үлэлээбитим. Уонна былыр ити колхозтар арахсалларыгар холкуостар буолууларыгар аан маҥнай уонна ити Исидор Барахов аатынан Ону мин эдьиий били тулаайах буоламмын эдьиийбин кытта бардаан. Клеопатра Николаевна диэн эдьиийим Үөһээ Бүлүүгэ баран маҕаһыын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ону мин Эйиин таба көрөннөр. Таба көрдөхтөр эдь. Үлэһит кыыһы таба көрдөхтөр эдь. Ону бастаан өр баҕайы сылаҥар үлэтэ буолардан миин ким билиэ эдьиийим була күнү быһа маҕаһыыҥҥа турар. Ону Эмиль Золя диэн кинигэни ааҕабын көрү. Холум баай кинигэлэр ааҕа олоробун оттон арай биирдэ ким эрэ миэхэ Лёля райкомҥа тех секретарь машинистка миэстэтэ баар үһү диэтэ. Ээ, сразу айан тиийдим. Аха, ыллылар сразу. Киһини бастакы впечатление это киһини буду көрүү халайааччы уопуттаах хараҕа билэр бу эптэ этэрин курдук ким хайдах киһи кэлэрэ көстөр буолар. Онтон үс ый буоллар эми машинисткалыы олоробун. Ону комсомол пленума буолбутугар дьэ араас уолаттар кэллилэр. Уонна кэллэ бу эдэр кыыһы тугу бостуога олордоҕут тыаҕа үлэлэтэ ыытын диэтилэр. Сразу миигин Буракан диэн оло үрэх баһыгар кулууп эбидиссэнэн ыыттылар. Ону сэрикылаах бүтэрбит Дьэ онно бэйэҕин көрдөрдүн. Дьэ вот онно молодец. Кыдьы бэйэбин онно көрдөрдүм. Баян да буох. Ыччаппыт таҕайах үрэх баһа. Ону буоллаана мин ыллыыр эрэ буоллаам оҕордахпыттан ырыаһыппын. Аҕам боло олоҥхоһут этэ. Ону ити Нөөрүктээйилэр кинигэ таһаарбыккытыгар аҕабын Сааба Ньукулааһа Оконешников Николай Саввич диэн киллэрбиккитигэр үрдээн махтанабын. Аха, кини Нооройдоох кытта бииргэ сылдьан театрга иҥ киирэн ыллаабыт киһи. Аны кини куолаһыгар эр да киһи дьахтар да куолаһын үтүктэр эбит. Онон биһи удьуор ырыаһыппыт аһа. Онон ол баран спектакль туруорабын көрөбүт туох да уопут. Телевизор иин диэн билиҥҥи интернеттэн иин үөрэнии суох буоллаа дии. Барыта бу өйгүттэн таһаараҥҥын ити сыыһа эттим. Мин Торошколаны сылдьаммын Саха театра биир да премьераны көтөппөтүм. Наар театрга барар этим. Ол уопутум хааллаҕа диэхтэ. Бу уолаттарбын, кыргыттарбын туруору-туруору быыһыгар бэйэм ыллыы-ыллыы оннук биэсэрбитин атаарар этим. Онтон дьэ мэҥээн ыҥырдылар. Онтон, суох, онтон дьэ Үөһэ Бүлүүгэ партия ыллылар. Хаабай дьэ бу 21 хааспа партия кир. Уай, олох оҕо буоллаан дии оһоҕону. Партия суолтатын кыратык кэпсээ эрэ. Туох суолталаах этэй оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар партия диэн кыра кылгас соҕустук. Уо дьэ, партия диэн мин ол 21 хаастаахпар партия киирбитим, ити коммунистическай партия кэккэтигэр киирдээммин. Ону партия туһата диэн киһини бурдук таба аттаран үлэттэн үлээ көһөрө диэн. Мин мин партияланан баран ол Омскайга тыа хаһа ветеринарнай институкка ветврач идэтин ылан кэллэм. Ону ол ылбытым кэннэ мээ хаас көлөлүү тахсыыппар миигин сразу хомсомуол райкомун секретарынан оҥордулар. Ону мин кыра оҕолоохпун иин ыарыһах кэргэннээхпин диэн аккаастанан көрдүм. Ону ол хайа партиялаах буоламмын уже мин сөбүлэстэҕим дии. Вот ити бастакы дьэ партия анааһына. Бу эйигин биографияҕын трудовой книжкаҕын көрөн баран урут хомсомуолга парт Хаптаҕай оскуолатыгар хайдах үлэлээбит, тугу үлэлээбит, үөрэммит диэн барытын ырыталлар хэптэ. Ону дьэ бу практикалаах эбит диэн хомсомуолга үлэлээн дьэ ол райкомҥа үһүс секретарынан талаллар биир сыл буолан барар хэптэ. Чэ балтараа сыл. Уонна бу партияҕа киирбитим партия үчүгэйэ диэн тугуй диэн. Партияҕа урут кадровый боппуруоһу үчүгэйдик быһаараллар этэ. Кадры аттаран туруорууга. Онно мин оҕо ордук үлэлээн бу партия онтон ол мээ хаҥаласка РСВ председатель үлэлии олороммун аны Муомаҕа бастакы секретарынан үлэлии барабын. Балтараа үлэлиибин. Онтон балтараа үлэлээбитим кэннэ Саха сир Верховный Советын президиумун председателинэн уонна Россия Верховный Советын холбуйааччы председателин туоһунаһыгар тахсабын. Вот бу, бу онто туран дьэ перестройка айдаана буолбутугар мин санаатым бу 89 сыллаахха все же бу перестройкаҕа эр киһи үлэлиирэ үчүгэй буолуо. Манна үөрэммит, үлэлээбит икки кырылуолаах кынаттаах киһи университекка бииргэ үөрэммит оҕолоро, оскуолаҕа бииргэ үөрэммит оҕолоро кинини поддержкалыыллар буолуо. Онон буллаан мин санаатым мин миэстэбин Михаил Ефимовичка туран биэриэхпит. Мииттэн ыйыттылар эн кими рекомендациялыыр диэн. Ону мин Николаев диэтим. Онон онтон мин доруобуйабынан ыарыйдым диэммин уурайа хааллым. Апатия миигин быраҕан кэбиспэтэ. Бу үчүгэй үлэһит аҥаардас дьахтар икки оҕолоох киһини биһитини подведи кыһына уоҕу үлэлиэ диэн аны социальнай хааччыйыы министерствотыгар миигин миниистиринэн олохтулар. Ол улахан да Вот оҕурдук үлэлээбин мин отучча сыл. Партия миигин биэбэйдээн киһи оҥордо. Ол иһин мин партиябын мин таҥнарбатаҕым. Ити ыһыллыы тоҕуллуу бүрүөммүтэ этэ кэргэмминэн Баһылай Иванович биһи партия чилиэнэбит. Миигин партия киһи оҥорбута. Уонна ханнык эрэ маннык моментка кэлэммин кинини тоҕо таҥнарыахтаахпын. Өйүм-санаам барыта оннук. Онтон Россия дьэ наһаа улахан дуоһунаска ити Россия президиумун Верховнай Советын президиумун холбуйааччы холбуйааччы председателинэн олорбуккун. Дьэ манан олох улахан боппуруостары туруорсубуккун. Алмаас диэн, көмүс диэн, хобор онтон саҕалаатахха Ону биһи билэр Советскай Союзка бу Верховный Совет депутата буолла. Онно мин икки төгүл тыл эттим. Ол тыл этиибэр мин обычно рамканан отчет курдук эппэтим. Мин эттим, бу биһиги саха сирэ элбэх сир баайдаахпыт. Онон биһи сир байбытыттан 15 бырыһыаны биһиэхэ республикаҕа төлөөн диэн. Ол хаҕана улахан этии этэ. Ол бириэмэ наада этэ. Оттон Михаил Ефимович президент буолан баран ити этиини өйөөтө мин этиибин. Мин этиибин диир буолла, мин республика салайааччыта буоллаам диэхтэ. Ону кини 25 бырыһыанна дылы бу республика баайыттан ылан республикабытын сувереннай республиканы тэрийдэ. Онон итинник иһин вовремя эмиэ уурайан баран эмиэ итинник республикаҕа чугуйа аҕалбыт эмиэ. Мин билигин бу кырдьан олороммун киһи хайдаары оннук киэн тутта саныыр диэххэ наада. Сөп. Онтон билигин дьэ, онтон пенсионнар союзтарын тэрийбитин. Аа, Пенсионердар дьэ Саха онтон онтон ити Республикатын халлаан дии. Аха. Ол эмиэ туһалаах. Син биир туһалыы сылдьаҕын. Мин ити миниистирдии олороммун норуоппар туһам диэн туох буолбутай диэн. Дьэ. Арай миэхэ эттилэр, почтаҕа баран уочараттыы тураллар, пенсияларын онтон ылаллар диэн, сорох эмээхситтэр оҕонньоттор охтон түһэллэр, душный бээ буолла сөптө, тулуйбаттар диэн мин ону иһиттим даҕаны, почтаны кытта сибээспин быһа кэбистим. Уонна Пенсияны быһаччы аадырыстарга тиэрдэргэ диэн. Ити мин министр дии олорор биир үчүгэй. Бу кырдьаҕастара олор биир сиргэ бурду хордуу турар диэн үрдээх батта. Уонна мин Башкириянан игэн опыт атастаһа бараммын пенсионный фонда опытын үөрэтэн кэллим. Эмиэ мин хайдар оннук туохтаах новаторскай идеялаах эппин билигин тэкиһиргээһэн мотах буолар. Бу пенсионный фонда тэрийиэххэ наада эбит. Ону баҕар кэллэхпинэ онно үлэлиэм дуу дии санаатаам дии кэлин кырыйдахпына. Онтон ону ол хата ол үөрэтии туһалаабыта. Михаил Ефимович сразу «Та мин уурайа халлаам» дии. Пенсионный фонда тэрийдэ, ити хайдах курдук туһалаата. Онтон мин үлэтэ суох хаалан хааллым хайыахпыный? Арай дьэ үлэлии үөрэммит киһиэхэ аны оҕолорум улаатан хаалла, арай дьиэбэр оҕотохпун, ынах да суох, туох да суох куоракка олорор киһи. Ити тыаҕа олорор онон үчүгэй. Киһи сүөһүлээх астаах, оҕуруот астаах буолла, онон арай дьиэ быһыт. Онтон ала общественнай тэрилтэ тэрийиэххэ наада диэн өй түстэ. Ону пенсионный фонда Бурнашов Роберт Андреевичка биир ыйы быһа уочараттаатым приемҥа киирээри. Кыра бу землягым бу кэлэн олорор иһин диэн табыһыта эппэттэр былааммын барбыт. Биир ый быһа уруйан кэлэ турдум ол. Это миэ үлэтэ суох киһи туох буолуой? Кэлэр приемнайыгар олоробут. Онтон биирдэ дьэ ыҥырда дуу, бэйэм киирдим дуу, арай Роберт Андреевич мин общественнай тэрилтэ үлэлиэхпин баҕарабын. Дьэ как раз киһи бөрө көтө түстэ. Көр бу как раз дьэ бу Москваттан телеграмма кэллэ. Пенсионный фондаттан Саха сирэ пенсионный фонда тэрийин диэтэ диир. Дьэ мин тэрийэр кыахтаахпын. Мин хамнаһа да суох общественнай үлэ үлэлиибин диэтим. Дьону киһи мэттиччэ сүрэ бэрт, акылаат аҥаарын биэриэм диэтэ. Онон хамнастанан хааллым. Тахсаммын дьэ пенсионный союз диэн тэрийдим. Союз пенсионеров Якутии диэн. 22 улууска филиал тэрийдибит. Баһаам буотта. Ой, онно бу, конечно, пенсионный фонда оройуоннарга баар пенсионный фондалар сүрдээх көмөнү оҥордулар. Кинилэр линияларынан бара Роберт бэйэтэ, конечно, биир олоппос биэрдэ, биир остуол биэрдэ. Онон мин олох төлөпүөннээхпин, кумааҕым барыта босхо. Сүүрбэт кирилээх. Оо, дьоннор махтанан бөҕө, наһаа үчүгэй бу. Мин хаамай куттанарым диэн бу ыарахан бириэмэ дьахталлар иниһээччи буолан хаалыахтара иһин куттанар этиммит. Онон олох эдэр пенсионердары бэйэҕэ түмэн олор дьыссаах курдук тэрийбиппит. Ый аайы төрөөбүт көмөтүн бэлиэтибит бу маат ыйга кимнэ уонча киһи буолар. Астарын бэйэлэрэ аҕалаллар, биһиги бэлэм тыл этэбит эҕэрдэ диибит. Олор детсад курдук эт. Аны туран парикмахерскай курстара бааллар, олортон аҕалан пенсионердары олордон баран босхо баттахтарын көрүөбүт. Куһаан. Аны туран туох театрдарга бараммыт кассирдары кытта кэпсэтэн пенсионердары удостоверениеларынан өрөбүл күнтэн ураты уонна премьераттан ураты театрга почти босхо киирэллэр уонна первый эрээккэ олороллор. Ой, наһаа үчүгэй Инньэнэн настроение бөҕө. Аха, онон билиҥҥээҕи да сорох улуустарга үлэлиир. Уонна махтаналлар буоллаа дии ити тэриллибитигэр махтаналлар. Муора буо махтаналлар. Наһаа оннук ана туран бу Саха сирэ биһиги тэрийбэтибит Россия үрдүнэн тэрийэн биһигини сыллаайы Москваҕа ыҥыраллар. Оҕо барамта кыттыырыларгыттан олох киэн туттан билим Москва дьэ үөрэх киһи диэбиккэ дылы. Онто онто сыа сорук туруораннар аны кэлэн манна дьэ мунньахтыыбыт араатар бээ буолабыт. Оло били пенсия олоробун умнан кэбистим олох. Оло дьоннорум эрэ командировкаҕа барабын. Дьэ, наһаа үчүгэй бу үлэлии Онтон биһи Россияҕа иккис миэстэм ыллыбыт. Ээ, түмүгэр диэн. Түмүгэр. Онтон түмүһэк буоллум. Диэми эмиэ бэйэм аккаастаным. Итинтик наар бэйэм аккаастаным. Сөп, эмиэ сөп курдук. Аны ытык сүбэ бардыр. Аа, дьэ, онто туран тоҕо аккаастанныҥ диэн. Били ытык сүбэ талыллан хааллым. Михаил Ефимович миигин 59 сааспар тэлигинэн бары кырдьаҕастар этэ эһэптэн. Мин 59 саастаах киһини ытык сүбэ чилиэнинэн испииһэккэ киллэрбит этэ. Ону, конечно, сорохтор бу эдэр кыыһы тоҕуллун дииллэр кыыс Онон бу 21 сыл үлэлээн кэллибит. Ол ытык үбэ диэн хаамай үчүгэйэ диэн бары уопуттаах, үлэҕэ уопуттаах, араас үлэни үлэлээбит. Бу манна мин билигин көрөммүн этиэм этэ даже туох диэн Ытык сүбэҕэ үлэлээбиттэр. Түөрт герой баар этэ. Үлэ геройдара эһэптэ. Бу дьоннор уопуттара 16 республика бочуоттаах гражданнара. Түөрт Полярный орден диэн кавалердара. Икки сэрии бэтэрээн. Уонна ити барыта 76 киһи биир 21 устата үлэлээн кэллилэр эптэ. Олор, олор этиммин этэбин. Онно ол бу дьоннор бары норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһиттэрэ этилэр. Алта наука толкардара уонна икки генераллаах этибит. Бу дьоннор араас халааттан баар буоланнар биһи боппуруоһу көрүүбүтүгэр Үрдээх үчүгэй этэ. Аны мин бу бириэмэ кылгаһынан ытык сүбэ уһуннук тохтообокко этиэм этэ. Биһиги биэс-алта боппуруоһу олох конкретно правительство олоххо киллэрэри ситистибит. Ити общественнай тэрилтэ мээнэ онно кэтэспэтэ. Онно мин бу союз пенсионера үлэлии сылдьаммын биир хаамай үчүгэйим иһитэспитим диэн биир чолохон баар эптэ. Үлэ ветераннара Бу республика иһигэр баар курортарга сынньана барар буоллахтарына, 80 бырыһыаннара босхо буолар. Ити мин ситиһиим. 20 эрэ бырыһыанын төлүүллэр. Ону бу Хоту санаторий билигин арыйах мөттөхтүк үлэлии турар, а так чэбдиккэ уонна өссө манна ханна баарый? Олору көрөн онно социальнай защитаҕа оройуоҥҥа бардахтарына олор уочаратынан хуруйан санаторийдарга ыыталлар. Онтон ытык сүбэҕэ биһиги конкретно республика салалтатыгар Ил Түмэҥҥэ даже президеҥҥэ тиийэ хуруйабыт. Рекомендация хуруйабыт, манныктарга болҕомто ууруохха наада, дьон наадыйар эбит диэн. Онно биһиги 21 сыл, 2001 сыллаахха Михаил Ефимович указ таһаарда, ыһыах ыытарга диэн. Онно биһиги дьэ ол ыһыаҕы тэрийээччилэр буоллубут. Билигин ыһыахтарбыт сылы быһа бараллар. Дьон түмүллэр, дьон санаата кэлэр, ыһыахпыт хайаан да наада. Дьэ ол ыһыах буолбут эбээстэн аны кымыс боппуруоһун дьон доруобуйатын үрдэтиигэ кымыһы элбэтиэххэ наада диэн. Ону 2018 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэ отчуотунан сылга 14 тонна кымыс бэлэмнэниллэр эбит. Үчүгэй буолла. Вот ити онон өссө ону таһынан биһи билбэт сыыппарабыт диэн баар бу бэйэтэ поппа оҥостор дьон баар буолуохтарын сөп. Аны дьэ бу үһүс үһүс улахан ситиһибитинэн буолар. Арыгылааһыны торохсуһуу буолар. Онно биһиги Егор Афанасьевичка этии киллэрдибит. Биир киһиэхэ 18 лиитэрэ арыгы атылланар. Онон бу боппуруоһу хайаан да үлэлиэхпитин наада диэн. Ол түмүгэ туох буолла билигин нэһилиэнньэ 80 бырыһыана чөл олоҕу тутуһар. Аны Лыткин үнүрүн радио тыл этэр биһи ыччаттарга туох оҥордубут диир. Опрос ыыттыбыт студеннарга диир. Студеннар 70 бырыһыаннара арыгы испэттэр, табаах тарпаттар. Аны республика үрдүнэн 188 нэһилиэк чөл олохтоох. Биһи арыгыны испэппит диэн. Ити аата республика нэһилиэктэр биэһэн почти биэһэн бырыһыан. Онон итирдик үлэлээтэххэ бу бэрэдэр рекомендацияны хонтуруоллаатахха тугу баҕара ситиһиэххэ сөп. Дьэ аны хаамый биир улахан бүтэһик боппуруоһум буолар бу ыччаты кытта үлэҕэ болҕомто ууруох. Биһи кэннибититтэн хайдах киһи хаалара бэйэбититтэн тутулуктаах. Онно биһиги ыҥырыы таһаардыбыт. Киһи киһитэ буол, киһи буол, киһилээх киһи буол. Ол аата эн наар киһи этиитинэн ии сылдьар диэн буолбакка, холобур, ити билигин забастовкаҕа тахсан онно кэлин, манна барыҥ дииллэр диэхтэр. Итини эн бэйэҥ толкуйдуохтааххын. Бу тоҕо миигин ыҥырдылар диэн. Бу киһи туох сыаллааҕый? Провокация дуу? Туох дуу? Ону барытын арааран билиэххитин наада. Онон ыччат оннук өйдөөх буоларыгар кини киэҥ билиилээх буолуох тустаах. Кини хайаан да үөрэхтээх буолуох тустаах. Хайаан да үөрэниэххэ наада. Ханнык эрэ специальноһы ылыахха наада. Билигин Айсен Сергеевич эттэ дии, иллэрээ күн. Биһиги бу Өлүөнэ өрүһү туоруур муостабыт барытын бэйэбит тутуохпут. Ол аата биһи ыччаттарбытын кини специальность биэрэн үөрэтэн бэйэбит тутуохтаахпыт. Үрдээх үчүгэй Онон билигин үлэтэ суох олорор киһи ол аата сүрэ бэрт буолла дии. Хайдах дээн үлэтэ суох хаалдаххын табыллыбат. Хайаан да хайа эрэ курска үөрэниэххэ наада. Аны хаамай Михаил Ефимович Николаев дьэ бүтэһигэр бу коронавирус ыарыыта биһигини хайдах курдук олохпутун уларытта. Онон сибээстээн бу маҕаһыыннар иһин сабыллан хааллахтарына эн сүөһүтэ суох буоллаххына хайдах аһаан сиэн олоруоҥ? Ол иһин Михаил Ефимович боппуруос туруорда. Хас биирдии ыал дохуоттаах буолуохтаах. Павловскайдарга хайа баҕарар киһи барыта дохуоттаах буолуон сөп. Тимир суол, муоста тутуута. Ынах иитиэххэ, только бу миэхэ биир боппуруос Павловскайга толкуйдатар. Бу 2728 нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ 98 эрэ ыал ынахтаах. Оттон атын ыаллар хайдах аһаары олороллорүй? Ону толкуйдуохха наада. Ол иһин чурапчылар уопуттарын хайаан да үөрэтиэххэ наада. Нэһилиэк администрациятыгар билигин быраап бэрилиннэ. Аны кинилэр наар манан эрэ дьарыктаныахтаахтар. Нэһилиэнньэ чөл олох олороругар, нэһилиэнньэ баайдык олороругар. Дьэ ити вопростарга хаамай үчүгэй холобуру биһи ыччаттарбыт көрдөрүөхтээхтэр. Ити билигин бу куораттан төһөлөөх ыччат тахсан тыаҕа үлэлээн эрэр. Итирдик биһиги ыччаттарбыт төрөөбүт нэһилиэккэтигэр дойдугутугар төннөн, холобур көрдөрөн, үчүгэй үлэһит буолун, биһи эһиэхэ эрэнэбит кырдьаҕастар үчүгэй дьон буолуоххут, биһи оннубутугар эһиги хаалаҥҥыт Биһи киэн туттар дьон буоларбытыгар, биһи геройдарбыт буоларбытыгар биһи баҕарабыт. Юлия Николаевна кэлэн ыалдьыттаабытыттан, биһи тылбытын ылынан биһини кытта сүрдээх үчүгэй сэһэргэһии ыыппытыгар махтанабыт. Юлия Николаевна эн олоххор доруобуйа, оҕолорун этэҥҥэ сырыттыннар, сиэннэрин улаатыннар, туһа дьоно буоллуннар. Уонуттан эн дойдун дьонун олох умнубаккын, наар сүбэлии-амалыы, көмөлөһө сылдьаҕын. Махтанабыт. Махтал.